Ghulâ sarè bi' ghulâ hadis. Ternyata mangghi neng Musnad Ibni Hambal. Wuh. Wah. Sampè' rèng bhâsa panèka èbhâsa'aghi, èbhâsa'aghi lepas sareng Gus Baha, dhâddhi pas rèpot. Sanèka, dhâbuna. Pasèra Kanjeng Nabi ghu'-lagghu' sè marèksa'a manossa ka'dinto neng arè kiamat? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Allah." Ta' pas mèsem rèng bâdu, mèsem. Parèksanè bân Kanjeng Nabi, "Ma' mèsem kakè?" "Èngghi, ma' ta' mèsem, ma' bhunga abdhina." "Arapa ma' bhunga?" "Allah polana ta' tèghâ'ân." Allah. Coba èdingngaghi. Allah. Allah polana ta' tèghâ'ân. Ternyata kalimat Allah polana ta' tèghâ'ân neng hadis ini ternyata kalimat resminya begini. "Innal karima idza qadara afa." Rawahu Ahmad fil Musnad. Allah sè lambâ' panèka, idza qadara, bilâ mampu nyèksa'a manossa, bukan justru menyiksa, afa, justru nyapora. Bânnè nyèksa, nyapora. Dhâddhi bi' Gus Baha èdhâbuwâghi, ta' tèghâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habib Ali bin Husain Al-Habsyi, sahibul Maulid, pernah adhâbu, "Masyi ka majma'il Maulid." Saya ulang, "Masyi ka majma'il Maulid." Tadâ' majlis sè jhungghântengngan bân lebbi afdal katèmbhâng majlis maulid. Mangkèn panèka majlis maulid rajâ barokana. Bân insyaallah kaulâ yakin, Madhurâ nèka sampè' samangkèn salamet kèng polana bânnya' molodhân. Torè, bahas nèka ghâllu. Dân kaulâ 15 arè tapongkor ngèssè'è pangajiân ka Togubâng Ghâggâr Bhângkalan. Asareng Majelis Keluarga Sidogiri Mas Abdul Azim Khalili sè samangkèn ampon menjadi keluarga besar dari dzurriyyah Syaikhana Khalil, dari jihad Kepang Nyai Asma. Mas Abdul Azim ka'dinto para rabu ponakan dari Mas Nawawi Sidogiri. Beliau adhâbu langsung ka dân kaulâ. Dhâbuna saka'dinto. Syaikhana Khalil ka'dinto dhimèn, ca'èpon, pernah nolès mim. Mim. Sè partama ka'dinto pas ètolès Mekkah. Sè nomer duwâ' pas ètolès Madinah. Sè nomer tello' pas ètolès Madura. Bâ' ongghuwân. Tello'. Maka bâdâ sala sèttong habaib dân kaulâ mèreng è bâktona ceramana, bâdâ tello' tempat è bhumina Allah sè insyaallah pagghun èparèngè aman bân salamet. Al-Makkatul Mukarramah, Al-Madinatul Munawwarah, Al-Maduratul Mubarakah. Lah. Mangkèn ghâllu. Jârèya pas sampèyan ta' parcajâ. Torè abâs nèka. È ka'emma ngangghuy protokol kasehatan, jâ' tadâ'. Bâdâ sè ngangghuy masker? Adâ'. Aroko'. Dhâddhi mon ghulâ nèng èkèr-pèkkèr, kèr-pèkkèr tapè. Madhurâ ka'dinto para rabu mon tot-patotta dâri korban Covid-19 terbesar sih. Jâ' rèng kal-cengkal. Soro amasker, tadâ'. Mala pas andi' dalil mon bâgiyân rèng sadisana. Kaulâ ngèdhing kabhâr enjâ'ân mon terro ta' ècapo'a Covid-19 kodhu ajemmor 15 mennit. Pas ngoca' rèng dhisa, "Mon ghulâ dâlâ para' rontowa sè atanè." Èbâlâ'âna dâlem. Rèng Imam Syafi'i dhibi' nèng adhâbu para rabu nèng Manaqibus Syafi'i, "Jadaltu aliman ghalabtuhu, "Wa jadaltu jahilan ghalabani." Engko' rè mon adebat bân rèng alèm, mennang malolo. Kèng mon adebat bân rèng budhu, kala malolo. Èdebatna rèng awam. Mon ta' wah ngoca', jhâ' nya'-bânnya' bhânta, ma' kè. Poko'na sanèka. La, san la dalil poko' nèka wah ruwet para. Dhâddhi kadhi ponapa? Iyâ la dinah la ro'-toro'aghi. Èngghi kan? La sampè' samangkèn nèka anapa Nahdlatul Ulama ka'dinto, para rabu? Anapa ma' sampè' samangkèn eksis? Sabâb cara dakwah Nahdlatul Ulama ka'dinto di grassroots, masyarakat terbawah ka'dinto, ghi nga' nèka. Ta' ko'-nako'en. Ta' wet-marowet. Sabâb ka'dinto ampon lastarè èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Maaf, abdin mènabi acaramah. Bâdâ beliau kodhu madâpa' panèka. Sabâb abdina mènabi bâdâ Lailatul Ijtima', pastè beliau sè makon ka dhân kaulâ. Dhâddhi mangkèn nèka Lailatul Ijtima' kan bâk abit pon, dhâddhi kaulâ mangkèn angghep Lailatul Ijtima' mangkèn. Arè nyaman cocok modâ rèya. Èdingngaghi pengurus NU. Èjhâ' kaulâ LDNU. Dhimèn sahabat Mu'adz bin Jabal sareng Abu Musa Al-Asy'ari ka'dinto sareng Kanjeng Nabi è nalèkana diutus ka Yaman. Ka'dinto bâdâ tello' prinsip dakwah yang ditanamkan kepada beliau berdua oleh Rasulullah. Yassira wa la tu'assira, basyira wa la tunaffira, tatawa'a wa la takhtalifa. Sènga' iyâ mon acaramah ka masyarakat, paghâmpang orèng jhâ' wet-parwet. Torè kaulâ carèta. Panjhennengngan mènabi nèng è Madhurâ segghut mèrengngaghi caramana Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'abud, Probolinggo, ka sèngghi? Èngghi. Ka'dissa' dhimèn, kaulâ bângal ngabâlâ, polana beliau sè adhâbu ka dhân kaulâ. Bân kaulâ siap mempertanggungjawabkan. Jhâ' segghut kèlem. Beliau pernah ètegghur sareng Habib Hasyim Banyuwangi, sè alumni pesantren Sokaraja, kèng sèdhâ ampon. Dhimèn ka'dinto ca'èpon Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'abud mènabi acaramah keras. Ètegghur sareng Habib Hasyim, "Ustaz, kalau ceramah di tengah-tengah masyarakat jangan terlalu keras. Mereka itu datang ke pengajian sudah membawa setumpuk masalah." Kemma sè rajâ otang. Bhender èngghi? Bhâko modâ. Èngghi, bhâko modâ. Kemma ghi' mèkkèr ana' para' kabinna. Kreditna ta' lem lonas. Dâpa' ka pangajiân jadi giri-giri, stres rowa. Lerres èngghi? Beri kabar bagus. Jhâ' ko'-tako'è, dhâbuna Kanjeng Nabi. Basyira wa la tunaffira. Beri kabar bagus, jhâ' ko'-tako'è. Rèng awam nèko mon èko'-tako'è, wah, malolo, naraka malolo, padâ sowarghâna sakalè. Amolot naraka, tahlil naraka, anu, lapah naraka malolo. Sampèyan bilâ sapanèka, sobung arebbhân polè, kecuali naraka. Ghâruwa rèng awam pas ngoca' è bâbâ, "San-mèsan." Ghâruwa bânnè pas jhân masemma' ka Allah, jhân majhâu. Lerres èngghi? Paakor dâi-dâi ka'dinto, paakor sèttong dâi bân dâi sè laèn, tatawa'a wa la takhtalifa, jangan berbeda-beda. Anapa? È bâbâ malè ta' posang. Iyâ la buktèna para rabu. Kita ini seringkali mendapatkan hadis-hadis yang sahih. Ternyata umat Nabi Muhammad memang diberi sekian fasilitas kemudahan untuk masuk surga. Yuk kita buka. Bâdâ hadis rawahu Muslim. "Ara'aita in shallaitul maktubat," wa fi riwayah ngangghuy idza. "Ara'aita idza shallaitul maktubat wa sumtu Ramadan." Ya, ya, ngèr-ngèr, nyong. Pentol kakan. Ma' bâdâ tokang syuting sambi ngakan pentol. "Ara'aita idza shallaitul maktubat wa shumtu Ramadan wa ahlaltul halal wa harramtul haram wa lam azid ala dzalika syai'an a adkhulul jannah?" Faqala, "Na'am." Rawahu Muslim. Bagaimana pendapat ajunan Kanjeng Nabi, mon abdhina ka'dinto ibadah kop-cokop bhâjâng fardhu? La ta' bâ-nambâ qobliyah. Kan cocok ka rèng Pomoron. Ka rèng Palappa ghi padâ. Ka ghulâ ghi padâ cocok nèka. Abdhina la ta' toman bâ-nambâ'ân, ba'diyah, qobliyah, qobliyah, ba'diyah adâ'. Tahajjud enten, duha enten, ghing jhâ' pas ambu ghi. Wah, ngèdhing kadhâng nèka pas ambu, sampèyan ampon jhâ' ambu, ghing ghun ngabâlâ. "Wa shumtu Ramadan," bân abdhina apasa bulân Ramadan malolo, la ta' toman nambâi Sennèn Kemmis. Pokokna jhâ' ko'-nako'è. Makè ta' apasa Sennèn Kemmis, pas ko'-nako'è orèng sè apasa Sennèn Kemmis. Apasa napa sampèyan Sennèn Kemmis? Sènga' ghilâ. Ampon jhâ' sanèka. Kaulâ ta' apasa sunnah. Èko. "Wa ahlaltul halal," bân kaulâ ngahalallaghi bhârâng sè halal, sè èdhâ'âr kaulâ halal. "Wa harramtul haram," bân kaulâ adhina bhârâng haram, ai ijtanabtuhu. Kaulâ nèka adhina bhârâng haram, Nabi. "Wa lam azid ala dzalika syai'a," bân dhân kaulâ panèka ta' toman bâ-nambâi polè ibadah. Istilah na'-kana' mangkèn mahasiswaan, ibadahnya standar. Standar. Bânnè standar maksimal, lho, standar minimal. Lè, minim, pas mator ka Kanjeng Nabi, "A adkhulul jannah?" Orèng enga' abdhina nèka bâ' ghi' maso'a ka sowarghâ nga' ngènè. Qala, Nabi Muhammad pas adhâbu, "Na'am, iyâ maso' èko." Bâ maso'. Kan berarti ghemmet nèka. Bâ ghemmet nèka maso' sowarghâ kabbhi nèka. Amin. Dhâbuna Ki Asmu'i, Ki Asmu'i panèka Sentol. Andi' pottra Ki Lutfi Bârânyar, ghuru Bârânyar. Ghuru lambâ' pernah adhâbu sanèka sabellunna sèdhâ. "Masa' ra ko' paghi' pamaso' ka naraka, yu, jhâ' rèng sè abhâjâng molaè ghi' kènè' èko. Masa' tèghâ'ân, yu." Nyaman, deh. So akal ora ro. Bân nèka èdukung, coba sampèyan olatè nèng bab-bab awal Sulamut Taufik, ro. "Khaslatan laisa fauqahuma syai'un minal khair, husnudz dzanni billah wa husnudz dzanni bil muslimin." Bâdâ duwâ' kalakowan sè ka'dimma dâ' jhung bhâghusân bân duwâ' panèka. Adâ' jhung bhâghusân, dâ' jhung ngattasan. Husnudz dzanni billah, husnudzon ka Allah, wa husnudz dzanni bil muslimin, bân husnudzon dâ' kapadâ orèng Islam. Gus Baha Nur Salim, tokoh muda Nahdlatul Ulama. Alèm, alèm. Ghulâ mon ngèdingngaghi pangajiân ghânèka ghun nganga. Jhâ' dimma nemmo dalil, can. Èsarè sal-sal bi' ghulâ. Iyâ bâdâ sè ètemmo, bâdâ sè ta' ètemmo. Èngghi, ta' nyapo, can. Oh, alèm, alèm. Gus Baha Nur Salim nèka para rabu pernah menceritakan ada seorang badui, badia. Badu, kèng rèng Pamoro paè koca', widui. Anu, widui. Widui. Wayang ghâbâ'-buwâ'ân kadhâng bân orèng. La mèttèr yâ jhi widui. Badu. Badiah, min ahlil badiah. Ka'dinto pernah mator ka Kanjeng Nabi, "Kulâ sarè bi' ghulâ hadis." Ternyata mangghi nèng Musnad Ibni Hambal. Wuh, wah. Sampè' rèng bahasan panèka èbahasa'aghi, èbahasa'aghi lepas sareng Gus Baha, dhâddhi pas rèpot. Sanèka dhâbuna. Pasèra Kanjeng Nabi ghu'-lagghu' sè marèksa'a manossa ka'dinto nèng arè kiyamat? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Allah." Ta' pas mèsem rèng Badu, mèsem. Èparèksanè bân Kanjeng Nabi, "Ma' mèsem kakè?" "Èngghi, ma' ta' mèsem, ma' bhunga abdhina." "Arapa ma' bhunga?" "Allah polana ta' tèghâ'ân." Allah, coba èdingngaghi. Allah polana ta' tèghâ'ân. Ternyata kalimat Allah polana ta' tèghâ'ân nèng hadis ini ternyata kalimat resminya begini, "Innal karima idza qadara afa." Rawahu Ahmad fil Musnad. Allah sè lambâ' panèka, idza qadara, bilâ mampu nyèksa'a manossa, bukan justru menyiksa, afa, justru nyapora. Bânnè nyèksa, nyapora. Dhâddhi bi' Gus Baha èdhâbuwâghi, ta' tèghâ'ân. Kèng mon malaèkat dâ' kompromi. Jhâ' di-ngodiyaghi sampèyan. Malaèkat nè dâ' kompromi, dâ' kaku malaèkat nèka. Kaku, adâ' kompromi. Iyâ rèng ta' andi' napso, Ka'. Adâ' rassa nèser, dâ'. Bilâ la mèra, mèra. Kan kalimat neng dâlem Qur'an, sèra sè ajâgâ naraka? "'Alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'shunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Kerras, ghâli atè. Adâ' kompromi, dâ'. Ta' neng soko' dâri atosan rowa. Pagghun bilâ la mèra, mèra, bilâ la biru, biru. Apa istilahnya ya? Terlalu mengikuti juklak dan juknis. Juklak petunjuk pelaksanaan, juknis petunjuk teknis. Èngghi, bilâ la mèra, mèra. La sala, sala, bilâ la. Kan bânnya' èajhurraghi ka Allah. Ka'dinto naraka. Kèng bi' Allah. Ellu' ghâllu. Nah, ka'dinto para rabu. Maka dhân kaulâ bân panjhennengngan arè mangkèn ka'dinto, torè asokkor ka Allah èpadhâddhi rèng Madhurâ. Èngghi? Èpadhâddhi rèng Madhurâ nèka. Ollè du'aan para wali. Amin. Apa salam? Kaulâ mon akonjhângan ka Jhâbâ, Probolinggo, Jember. Dâi nèka ètèmbak, Pak. Tit, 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 tit. Bâgi soro abecco. Masker, Pak, tolong dipakai. Ribârin ya, è Kraksan, è Zainul Hasan, è dâjâna anu, neng è dâjâna Unsa. "Pak, maskernya dipakai, Pak." Èpakè, aduh, kok paha pidato ngangghuy masker, ya, can. Aroko' kaulâ, Pak. Ya, mon aroko' kan kodhu bukka' nè. Dhâddhi alasan kok dibukka', aroko'. Lah, è Madhurâ rè dâ' apa, molaè dâri Ponca Bârâ' sampè' Ponca Tèmor. Adâ' kar masker, Pak, ngoca', "Tapegghâ kè mon masker, kè." Bâdâ sè cè' lebur kaulâ. Masker, Pak, ghun èsabâ' è dâdâna. Arè ka para rabu. Alhamdulillah. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan hadir mangkèn panèka, nèka jhughân demi kasalameddhânna Madhurâ. Karna ghâjâ' molodhân, masyaallah, molodhân panèka, ya Allah, jhâ' pon Lè' Fauzan ghi berkat cem-macem dâlâ. Bâdâ sè palèng kènè' berkaddhâ, kellas langghârân. Berangkat nyambi ghâdhungdhung, molè nyambi apel. Èngghi. Bâdâ berkat dheng-seddheng nga' nèko. Bâdâ sè berkat sè cè' rajâna mon è Bhângkalan ngangghuy bol. Bol ta' katoman, è. Bâdâ ghuy bol. Bâdâ ngangghuy sak, bherrâs sasak, è, Bang. Persis pamolèna dhâddhi manol kabbhi. Dan kaulâ taon 98, buru pinda dâri Jember ka Blumbungan. Soeharto lèngsèr, kaulâ bâdâ è Blumbungan. Ka'dinto kaulâ ghi' ngèdhing kabhâr, ngèdhing kaulâ kottè. Ta' patè kasokan amolod sabellum tangghâl 12. Anapa, nya? Nabbhi ghi' ta' lahèr. Padahal la sèdhâ lalamba' Nabbhi. Bhender, Pak? Bhender? Ah, rè, ta' rèng bhender, Pak. Pakai berarti makè pamoro lambâ' bâk fanatik berarti. Ta' endâ' amolod sabellum tangghâl 12. Mangkèn salbut, pon. La ta' ètemmo tangghâl ajâ. Sappar amolod. Awolè nga' mangkèn nè molodhân amolod. Rasol amolod. Dâri sakèng bânnya'an molodhân mangkèn, kabbhi èpamèlo kaberkatan. Tokang sholawat dâlâ pekkat sowarana. Tokang ceramah, popokan, MC, wuh, salbut, salbut. Tokang qira'an, masyaallah. Abuh, wah, Perancis la nyala. Wah, ngoca'è Nabbhi Muhammad, wah, ngangghuy karikatur. Allah, adâ', wah, ta' paju jâ. Aqua la adâ' la. Èboikot. Iyâ, sè paju napa? Nèka, Pak. Produk pesantren kan nèka, Pak. Paju, Pak. Labini, Nuansa, Bariklana, paju kabbhi, Pak. Santri Sidogiri, paju kabbhi, Pak. Adhu, jhâ' Nabbhi Muhammad rahmatan lil alamin ongghu, berarti. Èpamèlo kabbhi. Bah, bânnè ghun orèng lempo, makè ajâ malempo coba molodhân. Èngghi, nah? Insyaallah. Terros salamet. Terros salamet. Pon, kita lanjut. Lah mangkèn nèka, Pak, pas ètalpè'aghi nèka Haji Ali, talpè'aghi. Èghâbâyyaghi haul, ètalpè'aghi ka molodhân. Nèka dhâbuna ulama, "Al khairu kulluhu fit ta'alluqi bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Kebaikan itu bersumber sejauh mana kita, kedekatan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orèng nèka mon atèna bâdâ Rasulullah, nah, makè apoy ta' kèra nyeddhing. La tamassun nar man kana fi qalbihi hubbun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta' kèra nyeddhing ka orèng-orèng sè atèna bâdâ cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Qalahu Al-Habib Abdul Qadir Bil Faqih, seorang muhaddis dari Darul Hadis Malang. Dhâddhi ta' kèra nyeddhing, apoy naraka ka orèng sè atèna bâdâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Torè, bukka' sejarah mangkèn. Iyâ, jhâ' nyamana molodhân kan kodhu mokka' sejarah, ta' ènggi? Ènggi, torè. Dhimèn, Madinah nèka para rabu nyamana ya, ta, ra, ba, Yathrib, kennengngan cemmer. Sèngghâ nèng Al-Jami'us Shaghir ghulâ pernah mangghi, sapa orèng sè tao jhâ' Yathrib rè la obâ Thaibah, maka ta' ollè ngoca' Yathrib. Karna jârèya kennengngan jhubâ'. Yathrib. Yathrib ka'ènto sabellum èrabuwi Ghustè Kanjeng Nabi kennengnganna panyakèt. Terbukti sampai sekarang, terbukti sampai sekarang, cuaca itu paling ekstrim bukan di Mekah, tapi di Madinah. Mon kadhung cellep, leddhu' makè bibir, Pak. Makè kolè', ancor, Pak. Kèng mon è Mekah bhunten ghi' bâdâ ojhâng, mon Madinah adâ' ojhâng sakalè, dâ. Ekstrim. 2 derajat, 3 derajat, sè. Yèn sampèyan dâpa' kabbhi, kaulâ. Kèng mon mangkèn ta' bisa, ghi. Indonesia ri'-bâri'na la ngèrèm ampon, jumlana 333. Ampon bâdâ nèng è Mekah. Ternyata mangkèn ka'dinto ampon tiga orang positif COVID-19. La ètotop polè, pon. Ta' bisa jâ la. Khusus Indonesia, la ta' èbâghi. Lebbi lèng. Ca'èpon orèng umroh panèka, mangkèn panèka, bânnè ca'èpon, aturannya harus di bawah umur 50. Di atas 50 ndak bisa. La jhân, aduh, ya Allah. Sè sampèyan mon ta' bisa umroh ka Mekah, ta' bisa ka Madinah, ghâmpang carana. Nèka masjid kantowan nèka. Sebbhu andi' ghâllu. Sebbhu sampèyan asholat berjamaah nèng ghânèka. Jhâ' toron, pas sampè' sholat sunat isyraq. Matahari tèngghi sè tobâk, pas sholat sunat dua raka'at. Ghânèka ollè ghânjhârân umroh haji samporna, samporna, samporna. Pas ngoca' sampèyan, kan kèng pas ta' èolok Pak Haji. Yâ la din, jhâ' ghun ta' èolok Pak Haji. Jhâ' wat-gawat. Ghun ta' èolok Pak Haji, pas pegghel. Nabi Muhammad sareng ca-kanca Ummul Qura sè maca sholawat ghellâ', è kamma bâdâ hajina. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad. Ini mah adhâbu sènèngan. Ya Rabbi, shalli ala Haji Muhammad. Yang ada. Jhâ' wat-gawat. Pon. Yathrib ka'ènto dhimèn kennengnganna panyakèt. Sampè' Kanjeng Nabi dâpa' ka Madinah, pas adu'a, "Wanqul hummaha ilal Juhfah." Pindhâ'aghi, ya Allah, panyakèt panas ka'dinto ka Juhfah. Juhfah. Puh, mon ètorot èdu'aaghi Kanjeng Nabi, bâca rè matè nèng Madinah. Tapi ternyata Nabi Muhammad ketika sampai di Yathrib, Allah berubah. Satu, tanana sè asal ta' haram dhâddhi haram. Sè asal ta' molja dhâddhi, sè asal pèra' ghun mon abhâjâng iyâ 27, pas ghântè 1000. Sè asal rajâ panyakèt, panyakèt ngallè ka Juhfah. Sè asal ka'dinto è ka'dissa tanana ta' patè saè, pas ghâghâ. Jhâ' barokah, para. Iyâ buktèna, Halimatus Sa'diyah dâri Bani Sa'ad ka'dinto nyosoèn Kanjeng Nabi. Sè asal aèng sosona, aèng sepsepna ka'dinto ta' patè dherres, nyosoèn Kanjeng Nabi ka'dinto pas dherres. Bi'-embi'en ka'dinto sè asal ta' patè abudhu, pas abudhu molol. Sampè' rakana Halimatus Sa'diyah ka'dinto adhâbu, "Arèya na'-kana' barokah rèya, arèya na'-kana' barokah, kowa." Kèng hebat Ghustè Kanjeng Nabi, bilâ nyepsep nèng aèng soso sè kacèr, ka'dinto èberri' sè kanan ta' kasokan, polana tako' ngala' hakka tarètanna. Masyaallah. Polana tako' ngala' hakka tarètanna. Dhâddhi pagghun ngala' sè kacèr, ghâdhuwânna dhibi'. Sè kanan, polana andi' tarètan sosowan. Nèka ghi' bhâji' ngastètè ka'nèka nè. Teppa' ka bâ'-abâ'ân, ya Allah. Makè la towa andi' tarètan lè palobor, Pak. Nabi Muhammad ghi' bhâji' la tako' ngala' andi' tarètan. Bâ'-abâ'ân la towa andi' tarètan èros-toros. Bâdâ tadâ'? Ini ma' ngonjhâng ghulâ. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu ta'ala anhu, ka'dissa molaè ghi' bhâji' apasa, Pak. Bilâ Ramadan, yang-sèyang èsosoè ta' kasokan. Bilâ pasa'an ka'dinto ampon maghrib, buru kasokan. Nèka ghi' bhâji' para rabu la apasa. Rèng Mekkasân dhâng-kadhâng. La towa paghi' ngètek è terminal laju. Allah, pagghun peddhâng sokon. Ghulâ ta' pegghel sangalè, tan. Jhâ' rèng mon peddhâng sokona malolo nè ta' padâ bân manossa, mon manossa dâri koncon cèthak sampè' koncon soko peddhâng, aro manossa. Mon ghun peddhâng sokona malolo, aro din-dâdin. Apa ongghu yâ dinna la. Pegghel la pegghel. Ko' buru apa? La nèka Fauzi nèka, anèka dewan nèka. Dâ' remma sè godhog dâ' isi. Panggil kepala Satpol PP, Gurusi. Jhâ' la dâ' remma, jhâ' la dâ' remma. Apa jhâ' ongghu malolo sè? Èpèlèya polè ghulâ, Gusti. Kor pasèpa' kabâdâ'ânna. Thank you, Pak. Arè, ajâwâb kabbhi, ko'. Ta' la motong bârâmpa, yâ. Apa? Arè, alhamdulillah, sih, Pak. Pak Kalèbun è dâlem mèsem, Pak. Siap. Cocok ra Muslim, siap. Ora rabu. Aduh, ya Allah. Dhâddhi nèka. Dhâddhi mangkèn nèka para rabu, kennengnganna, kennengnganna. Nèka barokah, lho. Barokah. Èmaca'aghi molodhân, maca'aghi dzikrul maulid. Maka tidak berlebihan bila mana ada kata-kata, "Man qasada maudhi'an yuqra'u fi maulidun nabi, faqad qasada raudhatan min riyadil jannah." Sapa orèng sè nojjhu dâ' ka sèttong kennengngan sè maca'aghi maulid Nabi bâktona jârèya, maka orèng jârèya èstona bânnè nojjhu ka tempat sè onjhângan jârèya, kèng nojjhu dâ' ka kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Allah. Apa, Ji? Kebbhun sowarghâ nèka, Ji. Apa? Èngghi. Malah dâri fanatikka. Asy-Syekh Al-Qalyubi, Al-Qalyubi. Adhâbu sapanèka. Maaf, Ibnu Hajar Al-Haitami. Ibnu Hajar Al-Haitami adhâbu, "Mon orèng bâdâ rèng maca sholawat, jâ' pon. Mon orèng nèka bâdâ rèng maca sholawat, nèka ajâm, embi', kabbhi ngèdhing bâuna ro'omma, kabhuru. Rebbhu'ân. Sè ta' ngèdhing rè ghân duwâ', ler-meller polana. Jin bân manossa." Kal-cengkal kaduwâ lakar jârèya. Kan mon kadhung èsebbhut, kan berdua malolo èsebbhut nèka. Torè, contona, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Urusan ibadah. Urusan naraka, sè kaduwâ nèka jhât lakar. "Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi." Pokok jin bân manossa, kal-cengkal lakar, Pak. Iyâ, jhâ' rèng rip-mirip nèka. Kan agak mangkèn nèka kan, berrit kan ta' patè bâdâ mangkèn. Jhâ' orèng la berritan bân berrit. Torè mon ta' parcajâ. Saporan, saporan, saporan. Mon bilân na'-kana' mondhuk nè sè rajâ akalla santrè lakè'. Mangkèn makè santrè binè' rajâ akalla. Mon pas amit ka kiyaè pas ta' èbâghi, semaput, Pak. Kejinan, kejinan. Pas mandelik, wo, kajâ' sèteng nyeroteng. Èruqyah bân ustad, èruqyah, jhân mandelik. Ah, ustad pas adhâbu, "Jin dâri ka'emma nèka, Kè?" Wah. Ah. Èpamolè, bârâs, a-TikTok jin apa? A-TikTok jin apa? Èpabâli polè ka pondhuk, komat polè. Di-budina wali santrè pas mator ka kiyaè, "Ta' langkong, Kiyaè, dâlem kanto cè' berrit, wah." Bânnè dâlem sè cè' berrit, ana'na la ngantang dhâddhi berrit ghânèka. Bhender, bhender, yâ? Cè' bâk rip-mirip duwâ'ân, jin bân manossa nè rip-mirip, nah. Kadhung ghântheng, iyâ bâdâ kèya sè dhâddhi wali, kadhung ghântheng. Iyâ kadhung jhubâ', iyâ tan-ngètan nè. Allah, daripada dhâddhi mat salamet para rabu. Selanjutnya, terakhir, lapar, pon. Iyâ kan, nang ta' ngandhu semmo nè. Bilâ lapar la ngabâlâ lapar. Ghulâ ghi' bhuru bâdâ usulan Lè' Fauzan è pasambutan poko' ghulâ. Jhâ' ghulâ molaè toju' ngakan kèra ta' kakan bi' ghulâ. Marè maca Qur'an, dâ' remma sè ngakan arè. Marè maca sholawat, dâ' remma sè akaèlè. Pas bâdâ sambutan, ellu' marèn bânjân ghulâ. Wah, èngghi. Yâ ngabi' dhi-ondhi jiyâ, to. Poko' ghulâ, jhât kodhu bâdâ sambutna, Ka'. Salaèn molaè bisa ngakan. Mon penceramah ta' ngakan sakalè, dhâggi' ghulâ bhânta sampèyan akaèlè bâbâ. Ta' mèlo apa, ko'? Pon. Madâ iyâ, Kèyaè. Toron, nah. Pon, lanjut, ghi. Terakhir, kaulâ bersih-bersih matorraghi ka panjhennengngan. Sanèka. Kita ka'dinto dhâng-kadhâng, bânnè dhâng-kadhâng, nah, la segghut dhân-dhân nèka, pon. Mon èkoca' bhâjjheng ibadah nè bâk malarat, ta' ghi, Ka', ghi? Malarat, Ka'. Kaulâ ta' bhânta sampèyan, kaulâ lho, malarat. Kecuali è kèyaè laèn. Ghulâ nèka bân sampèyan. Sè lesso ta' ètemmo kalakowanna jhâ' kèng pas la lesso mon. Mon nèng è bârung kopi ro ma' satengnga arè ma' nyaman. Kopina nè'-kènè' ètoghuwi mon. Jhâ' pa'-dâpa' rè sè kakandhâ. Dâ' nemmo Jokowi rè. Sè ko'. Dâpa' ko Jokowi. Dâpa' ngopi. Molèna dhâng-kadhâng paghi' ngoca' ka sè nangghung, ka sè andi' bârungnga. Mo-temmo lagghu'. Aotang ngono. Èngghi, kopi nè'-kènè' ghâruwa. Tapè mon ghâruwa ma' seggher ta' èngghi. Maca Qur'an bhâi, ya Allah, jhâ' ghun ollè salembâr awai, Pak. Dâ' remma abâ'na. Kotor ghâllu ngara, ta' èngghi, Pak, ghi? Èngghi, anu, Pak, abâ' nèka rajâ ghâllu dhusa. Iyâ, jhâ' rèng dhusa mangkèn nèka ta' osa sarè èaterraghi, Ka'. Mon bilân nèka, mon orèng nondhu' malolo, ta' tatemmo bân dhusa. Kèng mon mangkèn makè nondhu'a malolo, tatemmo bân dhusa. Arèya, HP rè. Lebbâ nondhu' malolo. Makè saarè samalem. Nèka ta' nèng dâri nyamana, Ka'. Smartphone, telpon pintar. Iyâ jhâ' la pènter, soro nyarè napa bhâi, bisa. Qur'an, ghellem. Soro nyarè ayat, ayat napa, ghellem. Èsoro nyarè hadis, ghellem. Èsoro nyarè Gisel, lo, ghellem. Iyâ, ma' ta' tao jhâ' engko'. Kèng, ta' ètemmo, kemmè. Videona sarè ta' ètemmo jhâ' engko'. Jhâ' rèng abâ' dhâng-kadhâng ta' nyongngo'a videona. Èkèrèmè bi' na-kana. Ta' ècongngo'è, ma'. Dinah ètemmo bi' ghulâ, ma'. Laèn paghellâ'ân, la. Ta' ècongngo' dâ' remma sanèka. Aduh, cocok ya, kowa. Ya Allah, ya Rabbi, subhanallah. Nèka kabâdâ'ân mangkèn. Padâ remma dâ' budi karosakan 20, 30 taon sè bhâkal dâteng. Mangkèn nèka 20, 30 taon sè bhâkal dâteng. Bâ' dâ' remma. Yang dulu kaulâ ajunan ka'dinto nyangka tidak akan mungkin terjadi, sekarang sudah terjadi loh, Pak. Coba kaulâ tanya ka rèng seppo-seppo. Orèng dhimèn nèka mon bâdâ orèng alè'-ghellâ' kadhibi', abhânta kadhibi', ghilâ napa bhunten? Kan berarti ghilâ kabbhi satèya. Apa makè hokom mangkèn osa kèr-mèkkèr, bhender. Dhâbuna Mbah Mun, bhender. Dulu itu banyak orang yang tidak setuju menerjemah Al-Quran, terutama Mekah Madinah. Tapi sekarang orang yang tidak setuju atas terjemah Quran itu akan dimusuhi oleh ulama sedunia. Jadi hukum memang berubah sesuai dengan perkembangan zaman. La yungkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuriz zaman. Kan sanèka dalilla. La yungkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuriz zaman. Tidak dapat dimungkiri perkembangan itu, berubahnya hukum itu sebab perubahan zaman. Buh, agama mangkèn nèka. Mon madhab Syafi'iyah, ka'dinto para rabu, wah, panjhennengngan ketat agama panèka. Buh, berrâ', Pak. Kodhu madhab empa', karena memang di NU itu ngangghuy empat madhab itu. Buh, berrâ', Pak. Kebâr, buh, jân bânnya' hukum-hukum yang terjadi di masyarakat sè abâ' panèka ta' dhugghâ, bhunten. Berkembang, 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 sesuai dengan perkembangan zaman. Kaulâ sè sossa, kaulâ ghu' sè dhâng-ngodhâ nèka, sè nèka-nèka nè. Kèng kaulâ cè' bhungan nèka mon pas noro' molodhân nèka nè. Dâ' emma panjhâng. Nèka, kaulâ lebur mon nèka nèka noro' molodhân. Anapa? Berarti 20, 30 taon sè bhâkal dâteng, pamoro nèka bâdâ molodhân. Sèra, nèka. Kaulâ bânnè ta' setuju, tan, adebat bân orèng sè ta' endâ' ka molod bânnè ta' setuju. Adebat bân orèng sè ta' endâ' ka tahlilan kaulâ bânnè ta' setuju. Dâ' ghunana. Mator dâ' ghunana, sè endâ' pagghun endâ', sè ta' endâ' pagghun ta' endâ'. Bhender iki? Korang alèm Kè Ma'ruf Khazin. Korang alèm Kè Idrus Romli. Korang alèm Gus Aap, Abdullah Syamsul Arifin, bân korang alèm è kèyaè laèn. Jhâ' buwâng. Hadis sè dhâ-padâ, pemahamannya beda. Dâ' ghunana, dâ' remma carana. Enjâ' ghulâ, tradisi ini, ponapa? Kalakowan kabhâghusân lalampan seppo nèka mon terro pagghun eksis. Jhâ' kadebat, jhâ'. Dâ' remma. Lepas pabâdâ, libatkan na'-kana' dhâng-ngodâ. Lepas libatkan. Pasemma' ka Nahdlatul Ulama, pasemma' ka Aswaja, terus dilibatkan terus, terus dilibatkan. Tanpa terasa, mereka akan masuk di otak mereka, mindset mereka, pas cinta ka ulama, cinta ka Aswaja, di budina, pagghun noro' Aswaja. Betul? Ba. Torè tarowan, è bâbâ nè, sè noro' molodhân nè kabbhi sè lebur molod nè. Bâ' tao ka dalil molod. Ta', ta'. Ta' kèra tao. Mayu mon taro'na sapè, ta' kèra tao. Bhender, ngghi? Musleh rèya tao polana kèng apidatowa. Mon bilân ta' toman mèkkèr dalil, kan. Sè penting dhâbuna kèyaè la molod, la molod. Bhender, ngghi? Lah, nèka sè kodhu tategghu. Mon nèka terros èlaksana'aghi, la pakellar ampon, è di-seddhi ka'dinto bâdâ masjid mereka, ta' kèra èssè. Ta' kèra èssè. Pakellar ampon la so'-maso' ka kantong masyarakat, ta' kèra atoro'. Anapa? Cekka' pon, Pak, ka atèna, cekka' neng dâlem otak kamu. La, insyaallah kor sè nganèka. La nèka dilibatkan. Mangkana mon bâdâ masjid, mir-takmir masjid, jhâ' nolèsan dilarang membawa anak kecil. Jhâ' nolèsan sanèka. Anapa? Berarti masjid nèka calon dâ' budi la dâ' èssèna. Anapa? Sè ngèssè'na la ta' èbâghi maso'. Jelas? Nèka sè nè-kènè. Jhâ' owa songkon. NU. Ah, jârèya. Arè. Dhâddhi Ansor kok lagghu. Ta' dhâddhi Banser ontong, deh. Siyaro, jhâ' wah lèrèk kangko. Ajora kèngèng kotem kok. Ansor nèka. Ansor, mana? Wah, abu. Calon. Sarabârnana biru ijo, ah. Nah, betul lah, arwah. Arwah, bâdâ roma. Ghânèka makè lè penting apa kun la ta' kèra kalowar, ya. Arè, ya. Allah. Teng-teng berkat dhâggi', Cong. Berkat. Ngoca', ya, berkat NU, kok. Allahu Akbar. Nèka, mangkana nèka nyamana kaderisasi. Nèka nyamana kaderisasi. Tanpa terasa, kaderisasi nèka berjalan. Asalkan na'-kana' dilibatkan. Jhâ' rèng-rèng seppo dhâng-kadhâng pangoca', "Bâh, matoro rè-kèrè jârèya. Dhu tao apa jârèya?" Lha, mon kadhâ' nèka budhu dâ' budi, Ka'. Ghulâ bân sampèyan la asar la para' maghrib, bâh. Para' madhiyâ, Ka'. Sapa sè nerrossaghi mon bâdâ sè dhâ-ngodâ? Bhender? Apa mon pas tompes kolom nèka ta' kèra salamet kabâdâ'ân? Kolom-kolom malem Jum'at mon pas tadâ' nèka, adâ' ta' kèra salamet. Bâh, orèng morok-morok Qur'an mon pas tadâ', musibah kabâdâ'ân. "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi, fa idza sami'a ta'limal muallimi sibyanal hikmah, sarafa dzalika anhum." Allah bilâ matorona musibah ka bhumina Allah, angghep ka pamorok. Bilâ Allah ghi' mèreng bâdâ ustad sè talatèn ngajhâri Qur'an ka na'-kana' kènè', maka bi' Allah èpaburung musibah panèka ènyarèyaghi kennengngan sè tadâ' rèng morok Qur'an. Mangkana rèng morok Qur'an nèka ongghuna molja, kèng nèng è dhisa ma' pas ta' patè èadhebbhi. Ko' ma' arè, jhâ' pon Kè Sattar nèka almarhum, jhâ' pon Kè Sattar almarhum. Arè pas salipan dimma rè, Toy? Sampèyan ta' ngèdhing kabhâr. Kè Khotib lambâ' pernah ngajhi ka Syaikhona Kholil. Kè Khotib panèka ghuru pangasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Al-Islami. Kèng pottrana nyamana Kè Ilyas. Kèng Kè Ilyas la sèdhâ jhughân. Kè Khotib nèka lambâ' bâktona ngajhi ka Syaikhona Kholil, polana hatam Fatihah. Sè ulang, hatam Fatihah, bânnè hatam 30 juz, Pak. Hatam Fatihah. Sareng abâ'na ènyambelliyaghi sapè sacokop rèng sadhisa. Fatihah, Ka'. Bânnè bâ' hotmil Qur'an 30 juz rowa. Abu, èpalakpak, èpamoro, hotmil Qur'an 30 juz, adâ' kè kama' nyemma'. Teppa' ka wali murid pappa'an ta' kaya ongghu. Ruh, pon neng-neng ana' dâr alim, ya mon cerrè', ta' bisa. Nonsen. Omong kosong, ta' bisa. Jhâ' di-ngodiyaghi, jhâ'. Betul? Èngghi. Pon, bâdâ toronna. Sakalè. Iyâ, usaha cet-roncet rowa nè. Kan wah nonjhâng polè ghulâ. Ya, punten bânnè dâ' roma. Jhâ' rèng kaènto, dân ghulâ bâdâ acara. Bân sè ngonjhâng rè pakalèbun ri'-bâri'en, Gun. Jhâ' rèng mon rèng ngonjhâng pas kodhu bisa. Ghulâ parotangan, la marè bherri' aspal è budiyân. Oh, ya Allah. Repot. Repot kok pas abhânta. Paè kala sem-mesem kok roko'an. Padâ saèan, la, iku. Ghulâ ngètèk, pon. Ro-nyoro, apa, Gun? Napa, Pak, pon? Adhu, ta' onèng nèka. Bâdâ rèng terro ngonjhânga sampèyan nèka. Bilâ, Pak, pon? Lagghu padâ, sèyang padâ. Pokokna kodhu bisa, Cak. Ghulâ ta' rèng maènga' ka aspalan è budiyân. Adhu, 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 ya Allah. Èrajhâk marèn, Cak, ghulâ. Langsung èsarè bân ghulâ. Ma' nemmo ghulâ. Bâdâ, Pak, pon? Èngghi, Pak. Kor jhâ' nambâi polè. Yâ, mon tang kalèbun, yâ, la, adhu. La saloro ongghu. Apa malarat nyarè kalèbun kèra jâ. Allah. Sala èghighiri makè makaè. Ghulâ segghut èghighiri. Mon neng-neng mènta ojhâng, santai ojhâng, ghi' santai ojhâng ta' ngennèng, ta' la rèpot. Alah. Fauzi kan ada ta' ngalam. Ora. Saka'dinto mamator, ora, ora, saporana aghâjâ' ghi. Ollè ta' tegang, ya. Ollè ta' tegang. Saka'dinto mamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.